Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 31 te leh 35. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le? G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ ve le? Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ? G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le? Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ tuˬ le? Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ? Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ ve le? Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ? Kanˉ awˬ suhˉ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ shawˆ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, kanˉ awˬ suhˉ maˇ ca taˍ lawˬ sheˍ htaˇ, liꞈ ciˉ cuˬ shaˍ laꞈ geh laˬ leh, bon ca lawˬ hkanˍ la ve ceˇ. Shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ g'a te tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh, shaˍ laꞈ kaꞈ bon hk'a leh lawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi geh nawˬ chehˇ piˇ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ k'oˆ leh hk'a leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve. Chi hk'e te chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ chi kaꞈ kanˉ ca taˍ lawˬ e ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ htaꞈ chaw aˬ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te tuˬ, interview te tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve ceˇ. Kuˬ laˇ leh k'ai ve yoˬ. K'ai leh oˇ kaˬ lo company chi ve boˆ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ mui a leh, yawˇ htaꞈ na nyi laˇ ve leh yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ hui chi ma ma nawˬ hui kanˉ ca shawˆ la ve chaw chi ma ma ve shawˆ laˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh leuˆ chehˇ ve, kanˉ te jaw ve လုပ်ငန်း အတွေ့အကြုံ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve. Awˬ k'o nawˬ kanˉ te jaw ve လုပ်ငန်း အတွေ့အကြုံ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon k'o nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shu hk'e le maˇ mvuh, shu hk'e le maˇ ceuˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ mehˆ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ gaˇ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ leuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ laˇ ve g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍ laꞈ geh laˬ leh, ca k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Shaˍ laꞈ, nawˬ bon lawˬ laˇ ve pa taw ngaˬ kanˉ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve, yawˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ chi shu hk'e tawˆ maˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi piˇ ve, chi pa taw a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ leh boˆ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ leuˆ k'o maˇ chehˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 35 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi laˇ ve k'o, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ ve k'o, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi mawˬ ve, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ ceh tiˉ k'o pa k'ai kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ pa k'ai ve. Chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, hkuˇ nuˇ hawˇ tuˬ awˬ pon, conˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai peu ve ceˇ. K'ai peu ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ awˬ le, ceˇ naˇ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ la ve, Nawˬ hui hkuˇ nuˇ taˇ feu laˇ loˬ. Conˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hkuˇ nuˇ maˇ tcuhˉ law. Hkuˇ nuˇ yehˇ miˬ maˇ shiˍ law. Hawˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ, te teh ve hkuˇ nuˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hiˉ maˬ awˬ meuꞈ maˬ hk'a gaˬ feu laˇ. Awˬ lawn k'o, conˇ chi hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hkuˇ nuˇ maˇ cawˬ sheˍ law. Le, teˇ g'aˇ ve hkuˇ nuˇ teˇ ceuˬ g'a k'o, hk'a biˇ hawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ a shu yawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve pa taw, yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ chi shu aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ jaˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ naˆ teˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ something teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ oˬ ve 4 ka naˉ 13, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve k'o, chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh chehˇ a ve pa taw, ngaˬ maˇ te g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a biˇ biˇ chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo impossible k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ g'a, ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူး k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Impossible, ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ, ngaˬ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 leh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ awˬ k'oˆ leh, suhˉ ca jehˬ hpehꞈ tuˬ le. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ hpehꞈ tuˬ le. Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te ve, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ Watchman Nee yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˇ hkui Hkriꞈ yaˇ liꞈ awˬ shaiˍ kaꞈ สัญชีวิต คริสตจักร taˍ k'oˆ ve liꞈ k'uˉ cawˬ yawˇ bvuhꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw yawˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te leh ce k'ai tuˬ ve, yawˇ k'ai tuˬ ve, maˇ g'aˇ tuˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma cawˬ la le. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le htaꞈ te g'a shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve, G'uiˬsha yuˇ paˉ lo chehˇ piˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, liꞈ shu chiˉ maˍ maˍ maˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ laiˉ maˬ laiˉ maˬ te g'a taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'o, Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 9 leh ka naˉ ve 7, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi ve lehˬ Noˉaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ve 7, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ chi ma ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ chi awˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'e le a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ, venˇbaˆ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve g'a mawˬ ve, chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ leh tsuhˇ baˬ piˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ miˇ ma, nawˬ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh nawˬ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ ngaˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ te, to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ awˬ ma awˬ ceh awˬ ceh te ca kuiˬ, 40 nyi 40 haˉ meuˇ yeˬ laˬ leh miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Noˉaꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na te ve pa taw ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ teˇ maˬ taˍ tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ chi ma ma ve haiˬ ve htaꞈ te chehˇ kaꞈ, Aˬ htoꞈ ma pa taw Noˉaꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ te ve le. Htoꞈ ma pa taw maˇ te ve le k'o, yawˇ teˇ nyi le le G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te chehˇ ve law. G'uiˬsha paˇ neˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ chehˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ neˇ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ leh G'uiˬsha awˬ chawˇ te ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi piˇ leh, miˬguiˬ yaˇ chi ma htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ paˍ piˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui g'a coˇ caˇ leh ngaˬ hui g'a te yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39, awˬ taw ehˉ 2 leh 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ leh Yoˇsehꞈ geh chehˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chehˇ taˍ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a paw sha la ve, uiˍ la mvuh la ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ k'o ka naˉ 21 awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la piˇ leh htawnˍ awˬ hoˉ htaꞈ htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi tuˬ, awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ lawˬ lawˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, Yoˇsehꞈ shu ciˍ hpehꞈ kaꞈ, htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ paˇ awˬ chehˇ ve le. Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ paˇ lo chehˇ ve le. G'a chehˇ ve a cheꞈ neˬ maˇ shuˍ daꞈ. Shu a maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve. Aˍbraˍhanˍ, ngaˬ ponˬ lonˉ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ pa Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ve nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a te tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te. Chi pa taw shu ceˬ g'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceh tiˉ te ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, chi pa taw yawˇ te ve teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te le, awˬ ceˬ ceh g'a te kaꞈ g'a te, htawnˍ yaˇ ceh g'a hpehꞈ g'a hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Ruˇhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Bawˇzaˆ Ruˇhtaˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shu ve ti mi hk'aw taˇ k'ai loˬ. Choˬ kaꞈ ngaˬ ve ti mi hk'aw kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ te-oˆ. Yawˇ hui kanˉ hk'aˬ lo te chehˇ ve htaꞈ nyi leh, yawˇ hui geh chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, yawˇ hui hk'o taˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ ca nyiˉ dawˬ-oꞈ tehꞈ, Ruˇhtaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shaˉ hteˇ lawˇ paˇ hpehꞈ ve Bawˇzaˆ, mehˇchawˇma hpehꞈ ve Ruˇhtaˆ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi maꞈ maꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Ruˇhtaˆ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ nyi leh, yawˇ ve kanˉ te shehˍ ma maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ geh kanˉ te shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a shuˍ a hkawehˇ yeˇ piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ti mi caˍ jawˬ leh awˬ jaˇ lo sheˆ a ve caˬ nu teˇ hpaˍ ceh g'awˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ htawˇ, maˇ sheˆ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ Bawˇzaˆ cawˬ te sheˆ tcuh leh g'awˆ yuˬ tcuh ve, k'oˆ gaˇ ve Bawˇzaˆ ve nyi ma awˬ hk'aw Ruˇhtaˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma cawˇ le. Ruˇhtaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ pi ma awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ruˇhtaˆ yawˇ ve awˬ pi ma Nawˇmeꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve pa taw, Ruˇhtaˆ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a taˍ ve, Ruˇhtaˆ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ Awˇbehˆ, Awˇbehˆ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ Yeˍshehˇ, Yeˍshehˇ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ Daˍviˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ chehˇ kuiˬ lo Mawˇbaˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Ruˇhtaˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ bon chi ve htaꞈ te piˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha, Nawˇmeꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ hkanˍ yuˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, a shu le k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ, yawˇ yawˬ hawˉ leh yawˇ maꞈ poˍ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ maꞈ poˍ g'a maˇ hpehꞈ sheˍ, jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw, chaw heh vaˇ heh lonˉ, chaw hk'a peuˬ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ hkehˍ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkanˍ maˇ g'a, yawˇ chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ leh, maꞈ bawˆ e tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ feuˉ piˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ leh yawˇ maˇ hawˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daˍviˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve yawˬ hawˉ yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ laˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ bawˆ k'oˍ piˇ ve yoˬ, g'aꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ g'aˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, chi pa taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ geh G'uiˬsha hk'a lehꞈ chehˇ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Awˬ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ, nehˬ jaˇ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve, haiˬ jaˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ kaˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, shu shawˍ baˬ ve, shu a yeˇ maˇ taˍ ve mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ ca yehˇ caˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ g'a law law, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ hk'e ceh g'a hpehꞈ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve a cheˍ neˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mui laˇ tuˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la laˇ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve, maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ca pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo hk'a biˇ huˉ yeˬ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo awˬ vuiˬ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tu la piˇ ve tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo hk'a biˇ chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a lehˬ uˉ peunˍ tcuh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ loˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve mehˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, yonˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ maˇ ga laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ geh lo laˬ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui na yuˬ leh te, na yuˬ leh te k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ g'a tuˬ ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve chi uiˍ la g'a ve k'oˆ ve, leh shehˆ ma teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 21, 20, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh lo loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ Awˬ pa ve k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ Awˬ pa geh mui taˍ ve hk'e, g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ geh mui tuˬ ngaˬ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, mawꞈ k'aw ceh hkanˍ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve k'oˆ pa taw, yehˬ miˉ g'a hpaw piˇ tuˬ ve ngaˬ hui, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ tuˬ g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw yawˇ chehˇ laˇ ve, yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh g'a caˇ tuˬ ve, teˇ geh g'a mui caˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma te k'o, ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ Awˬ pa ve k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ Awˬ pa geh mui taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ pa ve k'aw jaw lo yawˇ mui taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo teˇ geh g'a mui tuˬ ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui cawˇ htaˇ naˆ hkanˍ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kanˇ paˆ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ dawˇ pehˆ, taˇ dawˇ i. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi g'uiˇ chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ chehˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ gaˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma, ngaˬ hui hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a leh hkanˍ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ hk'a biˇ piˇ taˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh ca chehˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a na k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh chehˇ la ve G'uiˬsha htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh hpehꞈ a laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ chaꞈ nyi, chaꞈ nyi k'oˆ chaw, a shu yawˇ ve yonˍ ve htaꞈ dawˇ nyi. G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ leh kanˉ chi ve maˇ hpehꞈ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ ve le. Ngaˬ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ biˇ maˇ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve law tehꞈ, Ha lehˬ k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ nyiˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve ပင်ကိုယ်အရည်အချင်း ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ peuˇ teˇ hpaˍ chaw i jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve hk'e hk'aˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ gu hehnˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ piˇ-oˆ le. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma cawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, teˇ nyi le le g'aˇ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.